Инӕлары амондджын стъалы. Афтӕ хуыйны режиссер Гулуты Вячеславы ног документалон киноныв. Йӕ премьерӕ уыдис Дзӕуджыхъӕуы кинойы хӕдзары. Ӕвдыст дзы цӕуы Уӕрӕсейы дард авиацийы ӕфсӕддон ӕмӕ уӕлдӕфон тыхты командӕгӕнӕг Сергей Кобылашы цард Гуырдзыстон ӕмӕ Ирыстоны хсӕн быцӕуы рӕстӕг. Йе фсӕддон хӕдтӕхӕг ын сӕхстой. Инӕлар Кобылаш йӕ бон цыдӕриддӕр уыдис, уый бакодта, цӕмӕй хӕдтӕхӕг адӕмыл ма рхауа. Хӕсты цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый фӕдыл ын саккаг кодтой Уӕрӕсейы хъайтары ном. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ киноныв рамбылдта жюрийы сӕрмагонд хӕрзиуӕг «Ног хъайтары сурӕт раргом кӕныныл» номинацийы. Севастополы документалон кинонывты дунеон фестивалы иумӕ фӕтыхстӕм, зӕгъгӕ, уым. Есохан адӕймаг иди кӕнуй Герой России, та Герой Южной Осетии ӕцӕмонгӕ хонуй. Ма уой хӕццӕ базонгӕ дӕн, ма уобӕл искодтан кино. Мӕ зӕрди куддӕр ӕрӕфтудӕй, ма зун гьӕйдӕ уобӕл искӕнун хуарз кино кӕд рауайа, уӕд. Ма нин разрешение равардта Министерство обороны, уонӕй ракурдтан, ма нин бауагътонцӕ, удта нин ӕхуӕдӕг дӕр фӕййанхус кодта. Хебайбӕл искодтан кино.